Lavieze. Aye ko ata. English ni, ọ lọghọ vbọ na. Olakpa! I see work, I see. I see work, I no go run. At all. Olakpa! Oh, a wẹ diguẹ, ọ wẹ ya ghian. Ne u na do kha wẹ, ẹwẹ na nian, ọ mwẹ HIV, a grass cutter, wẹ unu ẹ, ọ khian ya ẹtin tae, a deghẹ grass cutter gele nọ, abi uzo ẹ nọ. Oh, wẹ ne teacher, ọ wẹ na vbe ọ gha bọ, 2 times 2 4, 2 times 5 8, 2 times ije mwẹ. Olakpa! Ẹsẹ mẹ da na dia na khin, u ghi ya hia ni kun ẹvbo uwẹ, ne ọ fẹ gbinna ọmwa hia, de gbe uẹ ye ọviahọn, wẹ isi ne Higiatọ, Eunice Ọmọegie, Osasuyi West, John Bulogi Aruwa Salov, kevbe Christy Jesu Ọbo, Olakpa! Christy Jesu Ọbo, ọ tokha na rre yan ọvbe gbọin, ne ọ na dia ẹghẹ ne ọ fẹ igbinna ọmwa hia, rhulẹ a rrie cassette shop ne ọ dia ke wẹ sẹ nian, ne u ya rrie ọghuẹ. Sokpan wẹ ne ọ te ya bọ tẹ, kevbe Continental Pride, vbe Owedi Ọkao, 14 Cook Road, vbe owẹ dọba. Olakpa! You go laugh, you go see laugh, laugh. I find work. I see. I see work. I no go run. Simiaki. Masoso, masoso, masoso. I see your motor. It was fine. You were driving, I was seeing from where. Ebẹbi ma na gbẹnnẹ vbe ẹmwẹ. Uwẹ. Adẹzẹ, ibalegbe ma gie okhuo biẹ ye owa, arrieba mwẹ nọ, ọ ye okhuo sẹ emọ ra viọ emọ kusẹ, erriọ vbe ye nene ikpia, aro vbe mwẹ, kevbe wẹ a i mwẹ sọkẹn, ọ ye okpia viọ ikhuo ni bun. Adẹzẹ, gẹrẹ nian, anywhere wey you see anything wey wear skirt, inẹkun mwẹ na, aro vbe mwẹ gha gbuẹ, ovbi ọse ruẹ, ghe Alfonso da Vero, ọ wu vbe ya mu ẹko na, okhuo rri gada. Adẹzẹ, esinima ne ọ da ladian na khin o, u ghi ra hia vbe uwẹ re, ghe Baba Cliff, Jane Ekatọ, Pat Obasuyi, Degbueyi Ọviahọn, West Osasuyi, Freda Akindele. Adẹzẹ, esinima ne ọ da mu ladian na khin, Eunice Ọmọegie, yọ gbọn ẹn yọ vbe dia ẹre, oko mwẹ, rhulẹ ya rrie ọghuẹ nian vbe video shop ne ọ dia ke wẹ sẹ, sokpan wẹ ne ọ ra do mu ve, u rhulẹ ya rrie Continental Pride ne ọ rre number 14 Cook Road, vbe owẹ dọba. Adẹzẹ! Ikọka, erha mwẹ na hẹ mwẹ, Ewe Bọnọza. Tohio, okhuo ọkpa ke do gha rrọọ na tie Ewe Bọnọza, ne I ọba ẹre wa gbẹ, ne ọ rhie ọba yan Ẹdo vbe ẹghẹ ne ọ la ẹre. Ikọka! Ewe Bọnọza ne ovbi ẹvbo ọkpa na tie Ikọka, keghi ya gbe uhi ma ovbi ẹre, ne ẹ ghẹ ghi ye obọ ne ọ tọn mu Ẹdo vbe ne ọ ma na tie Ekhuaro. Ikọka! Iyase, vbọ mu yan wẹ mu yan mwẹ kita wẹ ne uwa na sọtẹ ẹguae do a viọ emwi ne ọ rre ẹguae ba ẹguae kpe. Ẹdo keghi sẹ uma ya gbe ẹguae Tojo, vbene iran na si ẹre vẹ, ka wẹ iran ghi ga ẹre, idẹ ne okpokhuo ne ọ ma kọn ne ọ ma dodẹ, keghi ye egbe ẹre fi ohan ya zẹ ẹse, ne ogie ya dia vbe a ye. Ikọka! A i ọba, a i bi unu gie, a i rhie tọlakọn, ena ọ do yọba ẹre wa kpẹ, ya sẹ ne Ikọka ka wẹ, a i gbe egbe miẹn ọkpọmwa vbe otọ nii, vbene ọ na fi ososo ma ye ne ọ ya di iran sẹ fi oha. Ikọka! Ikọka! Ne ẹvbo iyọba Ẹguakpẹ, esinima ẹre nọ, ne ọ fi iwinwin izin ne ọ ka okha ọba Ẹguakpẹ, ide Ikọka, kevbe okpemwi ne ọ sunu vbe Ẹdo vbe ẹghẹ ne ọ la ẹre. Ikọka! I ye egbe mwẹ fi ohan nuẹn nẹ, zẹ vbe okhuo ne ọ wẹ mwẹ ọdọ ẹre. Ẹtẹ mwa wẹ mwẹ ma ya hiẹ mwẹ mu ru. Esinima ne ọ gbẹn, ne ọ mu so, kevbe ne ọ dia ẹghẹ ọmọ mwẹ Pẹdi Ọkaro. Ikọka! Ọ wa na video shop ne ọ dia ke wẹ sẹ ne u ya rrie ọghuẹ, wẹ ne ọ dia wẹ sẹ, ghẹ Continental Pride Limited, 14 Cook Road, Owedi Ọkaro, Faith MV 01, vbe owẹ dọba, ewẹ nọmba keghe 08035727809. Ikọka! Ẹ wa dọla o. Every work is protected by the right owner. And so the assertion that you are free to rent out any film because you are registered with the Video Club Owners Association of Nigeria, or you are registered with the National Film and Video Censors Board is entirely wrong. It does not give you the right, neither does it give you the authority or permit to rent such films. ovbi ọmwa so. Ugbọghọ wẹ ye egbe o, ugbogbo gan. A ra le o, ẹbọ ne ọ rrie o. Iwama ọkhọ ena ye ovbi ọmwa so. Ugbọghọ wẹ ye egbe o, ugbogbo gan. Ovbi Aleke dọlọ uyinmwẹ yi. Ovbi Aleke nene uyinmwẹ. Ikọghẹdẹ enọ ẹre o. Ọvbokhan sia ke la o, kie si o. Enibokun. Ọbowa. Enibokun. Ne u na bọ owa. De kere uwẹ ye nẹ dia dee? Ọmọmọ ekhian. Uwẹ ọmọmọ. Enibokun, uwẹ ọmọmọ. Ghẹ gu mwẹ tama ruẹn. De te u mu ẹvbo orhiọn wẹ I gha wu rhunmwuda wẹ? I wu o. Rhunmwuda ọmwa ne ọ ma biẹ, ẹ ya ne ewe ruẹn. Ẹmwẹ ruẹn, ẹsẹ mwẹ wu ba. Wẹ ne irẹn zẹdẹ la owa wẹ ne I werriegbe aro eke ne I ke dee. Ẹ wa werriegbe. U gha werriegbe, ọnii gha ma ruẹn sẹ. Werriegbe. Werriegbe ma họn. Sokpan u te kpa, odẹ erha mẹ Osa i ke dee na, ọ wẹ irẹn nẹ mwẹ ruẹn. What caused that? Vbọ wọ khin? Uwẹ what caused that? Iye mwẹ wẹ ne I miẹn wẹ igho rere. Igho, ma miẹn iye mwẹ igho. Wan, ma mẹ ya do miẹn later. Wa gu iye ẹdẹ vbe mwẹ. Izẹ na le. Izẹ na le. Ẹ miẹn obọ ya le. Ẹ gu ẹ mu owa. Wẹ, wẹ. Wuu. Amẹ ne u sa ni, tuẹ yọ werriegbe. Libokun wẹ i gu guan, I wẹ ne u tuẹ amẹ ni werriegbe. I wa mẹ ne u sa na, I wẹ ne u tuẹ yọ werriegbe. Miẹn, miẹn mwẹ, miẹn, u ma la, u ma la nọ yọ gba. Uhunmwu, iko ba ne uwa rrie ọgba. Iye nọ ma mwẹ ne iye mwẹ o, miẹn egbe. Ẹmwẹ ọmọ gha rre gha lọghọ, a ghi nẹ erhuan gan vbe arriavbe. A ni ghi yi. Mẹ nọ, vbe iran vbe rhie mwẹ igho nẹ vbe owa o. A vba iran. Ke uwẹ ko ruẹ. Vbene uwa ma na rhie igho mwẹ, mẹ orhiọn eva tu uwu, uwa khuọnniẹn ban. Ye, wẹ ọkpa khian khuọnniẹn uwu. De wa wu, ya gha da ne u ya wu. Wẹ emwi ne I tama ruẹn na, ya wu. Ghẹ, ọ kpẹre ne I ke tama ruẹn. Igho sẹ mwẹ iyan kpa la khian kherhe, ọ ma wẹ ne eni kẹ ghẹ ga Libokun, ọ ma wẹ ne eni kẹ ghẹ ga. Ẹ tu wa ma I tama ruẹn nẹ. Wa rẹn mwẹ. A ba ya. Ẹ tu wa ma rẹn mwẹ. Ọma. Mẹ gie ọkhọn kpaki. Wa bọ a la ruẹ gbe, wẹ mwẹ igho na do rhie. Ne ọ vba go, wẹ ne ọ di zẹ kuẹn, ọ wa wu yẹn, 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 igho evba. A ba ya. Ovbi Aleke, dọlọ uyinmwẹ yi. Ovbi Aleke, nene uyinmwẹ. Ikọghẹdẹ enọ ẹre o. Ọvbokhan sia ke la o, kie si o. Iye vbe odua nogie. Wa ma dẹghe Libokun. Wa ma dẹghe Libokun. Ẹ, odẹ imẹ ma ghi werriegbe ghi ladian vbe ẹre na nian. Eni emwi a wa yẹn uwa ye ovbi ọkhan na hun. Emwi ne u guẹ ọ gha ma ghan ruẹn o. Emwi ne u guẹ ọ gha ma ghan. Joseph, ọghomwẹ na ẹdẹ ọ gha bọ Osanobua. Ọ ma o. Iye nọ ma mwẹ ne iye mwẹ o. Yegbe. Ẹmwẹ ọmọ gha rre gha lọghọ, a ghi nẹ erhuan gan vbe arriavbe. A ghi lẹ erhuan gan o. Uwẹ ne ọ khian, a kpolo a dọlọ, wa ghi a ye na dia o. ẹghẹ, ọ wa yo emwi ne ọ ya tuẹ ọmwa, ọ gha ye ọmwa miẹn ọmwa ne ọ gualọ ọre. Wẹ vbe ọre ye Osu travel a, rẹn te gualọ. Ma tie wẹ yi. You will tell your Osu travel a. Imẹ rhie ore na. Avbe ọmwẹmwẹ ne u viọ, wa iran ma khama ruẹ ghi sẹ evba. Ọmwẹmwẹ? Ma vbe tama ne gie ọgba rre owa na. Iran ma khama ruẹ ghi sẹ evba. Ẹ o, iran ma khama mwẹ. Wẹ a te mudia khẹ mwẹ na, wẹ te mẹ gha rre iwinna. Ẹn, ne I mudia khẹ wẹ. I ghi sẹ owa wẹ, mẹ na nẹ tuẹn ne gie ọta iran na ghe mwẹ gbe. Wa sẹ owa nẹ iran. In fact, owu wẹ ne imẹ werriegbe la o. Ẹ o, ẹrriọ, ẹrriọ. Nibo, mudia. Nibo. Nibokun. Nibokun. Eti mẹ ne gie, I mwẹ kọlọ mẹ a do wẹ ya khama mwẹ. Wẹ ya ye owa khẹ mwẹ dia. Enẹkpẹn, wẹ gie a rrie owa, vbene I ke khama wẹ sinu gie a rrie owa. Ẹkpẹn. Ye wa nọ. Lesson wẹ ye na. Lesson wa. Emwa wẹ ẹvbo na ye lesson a. Ebe wa tie na. Ha? Ebe wa tie na. Mẹ ọkpa ọ sighe evbare. Ha? Mẹ ọkpa ọ sighe school wa. Ọmwa ikpa do ne emwi mẹ vbe owa. Wa eva, wa na suẹn mu ya wa, wa na gu egbe wa rhirhi miẹn. Ha? Ọmọ wa rhirhi ma gbe ku wa. Vbe ni ka mu wa. Ọmwa ni na, ọmwa ni aro wa ban wa vbe. Igue ni ke viọ uwa, iran viọ uwa rrie wa. La mama gu ẹkpa rre. Ẹmwẹ wa wẹ. Ọ wa rrie, ọ ma vbe tuẹ ọmwa na wa la owa. Uwẹ gha gbọn wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ. Akhu ne ọmọ sẹ khian. Ọ wa rrie, ọ ma vbe tuẹ ọmwa na wa la. Uwẹ tuẹ ọmwa na wa bu a wa gbọn. Khian wo wa. Oya wa khian re. Ghe ile uwa mwẹ ọvbe, I gha sẹ owa ma. Address ẹ, I rhie ne uwa. Wa bu ẹre, wa ya ẹre miẹn. Wa rua. Adesusu, aghan nọ gbe, a i ghi ku ẹzẹ o, ọmọ. Osa zẹ ne ọmwa o. Wow. Uwa ya ẹmwẹ. Ẹhẹn, vbọ wẹ ne uwa do rinmwian mwẹ ba? Wa na wan ghe mwẹ. Ha? Vbene imẹ di gba sẹ na, mẹ na nọ wa ta, wa na wan ghe mwẹ. Igue o. Wa ya khama ẹre igue. Ya miẹn later. Osa zẹ ne ọmwa o. Eya. Vbe ọ ghi wa ru? Ẹn? Ọmwa ne u do gualọ ẹre owa, ne ọ ke ye họn disturb ọmwa sin. Wẹ mwẹ owa, a mwẹ owa owa. Ẹkpa, a rre evba. A ghẹ mwẹ gbe ọvbe na ghẹ gbe. Ara le o, ẹbọ ne ọ rrie o. Iwama ọkhọ, ena ye ovbi ọmwa so. Ugbọghọ wẹ ye egbe o, ugbogbo gan. Ọmwa ne ọ do ne ẹmwẹ ne odẹ, ẹ o vbe ẹkhu fua. Uwa zẹ lọghọ mwẹ vbe owa na, I rhie ẹghẹ ne uwa, I ke rhie ẹghẹ ne uwa, uwa vbe miẹn vbe egbe. Ẹ ma vbe wẹ o. Ọmwa ne ọ do ne ẹmwẹ mwẹ, ma ka vbe ka o. Ah? Ekhue mu wẹ. Ekhue zẹdẹ mu ẹre. Ẹ, da gu wẹ guan, wẹ gu wẹ guan. Ẹ? Na na miẹn wẹ, kimoto, kimoto ne ọ rhirhi vba lẹ idun na gberra tọ gha van. Wẹ ọkpa ya rre. Ọkpa, ọvbokhan ne erha ẹgbo wa. Wẹ Tile, ya wẹ were. Ma wọ wẹ. Tile. Uwu isan ne u gha rrie eke ne u rrie. La u mu evba khuẹ ni mu ye evba. Iye ya so, ya rre ban. Eke ne u rrie sẹ vbe Osa. A rrie ye ota, a rrie ye ukhu. Uwẹ ne ọ khian, a kpolo a dọlọ, wa ghi a ye na dia o. Ovbi Aleke, Ovbi Aleke, dọlọ uyinmwẹ yi. Ovbi Aleke, nene uyinmwẹ. Ikọghẹdẹ enọ ẹre o. Esther, vbe owa? Esther, la tuẹn rre owa. A tuẹn. Ẹ? A tuẹn. Ne u ke la emwa na ke dọrriọ dee ye ẹko ghe wẹ. La ye Osa obọ rinmwian. Ẹdẹgbe ọtẹn mwẹ o, ọvbokhan rẹn i khin. Uwa. Na miẹn a respect uwa, ne uwa respect egbe uwa. Ọvbokhan sia ke la okpia esi o. Wẹ vbe ka la owa nẹ, imẹ wẹ gba gue a? Vbe ọvbokhan? Ọvbokhan imẹ. Lare. Ma understand. Uwẹ wa ti ẹre nian. Mẹ ghi vbe khin? So, Enibokun ọvbokhan wẹ nọ? Enibokun? Ọvbokhan imẹ? Ọ khẹke ne uwa Ma understand. Ẹ a na sẹ owa wẹ. But ọ khẹke ne uwẹ rẹn ghe ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ nia. The same father, the same mother. Ẹ a na sẹ owa wẹ. Uwẹ ọtuẹn ne uwẹ sinmwi ẹre nọ. Wa ni ikpia, ọ wa mu mwẹ. La khian bu ẹre. Mary, ọtẹn mwẹ. Bu ẹre, bu ẹre, bu ẹre. Ara le o, ẹbọ ne ọ rri o. Iwama ọkhọ, ena ye ovbi ọmwa so. Ukpọghọ wẹ ye egbe o, ukpokpo gan. Ọmwa ye. Ọ balọ wẹ. Ọ balọ wẹ. Ọ balọ. Uyi owa na la. Ẹgbẹ na la owa na, ya gbe wa. Ọmwa. Uyi owa na. Ehin. Ifieri agbọn, ifieri. Ọmọ ẹ. Ne ekhue mu. Wa vbe iye uwẹ ya zẹ lọghe uwa owa na. Ẹwa. Mọ mudia sẹ baba, fi ẹre ku lele. Uyi owa na na. Ne ekhue mu. Ẹki ne brother do ima do ne girl na, ọ gha degbe sunu ikue. Ẹ ghi vbe sunu, gia gbẹn ukotọ na ye school fo. Vbene ọ gbe oko ni hẹ, ẹ i kpe sin. Wẹ gha sẹ eke ne a na vbiẹ, a zẹ vbe ima sẹ. Ẹhẹn. Ọtẹn wa ma rre. Sa mwẹ mẹ mu. Ẹhẹn, oye. Wa ma le rae. Ẹ wa zabọ lẹ wa mwẹ gbe mwẹ. Ẹhẹn, oye. Ẹhẹn, oye. Mẹ Enibokun. Ọ ye obọ gbudu uwu emwi, ne ebo tie ọtọ ke na do. Wẹ Enibokun ni a wẹ mu owa na wẹ ghe. Ẹ ya sẹ ma khama wẹ irẹn girlfriend. Ọ khama mwẹ. And vbe rẹn wẹ, ẹ Ogidaoyi. Then, u na ye sẹ ugia wẹ ye a die owa na, u gha like egbe uẹ, ghẹ dẹ gbe la owa na. Try your luck. Ẹ i ma vbe wẹ ye vbe egbe ye ọso. A i tie lucky winner nẹ, a deghẹ u na win, wẹ te iran si agbada vbe unu tae. For now. Iye mwẹ, igho fo, igho fo, igho ya nọ rre ẹsiso. Wa vbe ghe mwẹ o, igho ne ọ rre uwu ẹsiso fo o. Iye vbọ khin? Igho nọ, igho, igho, igho. Igho ni viọ ẹsiso ghẹ, ẹkpo ya ne ọ wa rre uwu ẹsiso na. Igho ne ọ wa rre. Ọ wa vbe viọ, ọ wa vbe viọ, ọtẹn Enibokun, eo. Ọ rre do gbe mwẹ o, eo. Ẹ i mọ, eo, Osanobua, Osanobua, erriọ a vbe miẹn nian. Iye mwẹ o, iye mwẹ o. Lare, iwẹ, iya. Igho fo o. Iran suma mu ẹre a. Wẹ tuẹ ọmwa ne ọ wẹ na. I ma yọ rre. Ẹ, ọni uwẹ. U ma yọ rre vbe urhi mudia. U ma yọ rre. La wo wo, igho mwẹ ne u viọ vbe ẹsoso viọ mẹ. I rhie ọghọ sa. I ma wu rhie ọghọ sa. Ne u viọ vbe ẹsoso na, la wo wo la viọ mẹ. Iran, imẹ wa iran ghe mwẹ rhie iguẹ la. Uwa ni mẹ so ye uwa rhurhu vbe obiẹ na. Ni mẹ so ye uwa hu a. Dọmọ so yẹ o, o ya gbọn yẹ emwi. Dusọ wẹ ne so, igho ne u rhie ọghọ sa na, ko rhie yọ zẹ. Vbene wẹ, wẹ wa ba mwẹ fi ẹzọ. Ẹ mu uwa vbene a miẹn ku a gha ẹre, a na tẹ ga ẹre. Ẹ ma tuta. Ah, uwẹ, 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 wa. Lani, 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 lani. Ọ ya gbọn yẹ emwi. Sẹ, sẹ, avbe mẹ ne uwa dẹdẹ gua ye egbe mẹ ọghiẹ na. Sẹ, I mu iwinna ye Osanobua obọ. Ẹzẹrọ, ẹ ti mẹ te rhie ẹki. Ima ya rhie ibiẹki. Vbene ọ ra nọ yi sẹ, a miẹn vbe egbe ẹre. Ima ya rhie ibiẹki, sokpan imọ te ya rre. Ọ wa ma. Wẹ wa kodu rre, kodu rre, da ma rre. Iye nọ ma mwẹ ne iye mwẹ o, ziengbe. Ẹmwẹ ọmọ gha rre gha lọghọ, a ghi nẹ erhuan gan vbe arriavbe. A ghi nẹ erhuan gan o. Gie ẹkhu mẹ. Enibokun. Okay. Akpọnkpọn wẹ ya dẹlẹ na. Ẹhẹn. Vbe ọ rre ukpọngbọn, ẹ du ukpọngbọn. So, u du iye viọ nẹ, u na ya dẹlẹ ukpọngbọn abi? Iye mwẹ igho na du ukpọngbọn. Ini igho iye mwẹ vbe ọza ne ọ sa ya du ukpọngbọn. Ah? Uwẹ ikpia vbe mu zẹ lele. Ẹko a si kan lele iye khian, super glue. Ma he wẹ nọ wa na ya. Ovbi iye mwẹ. Enibokun gha mobọ ye uyinmwẹ atosi ọghẹ na dia yi. Ha? Ẹzẹzẹ wa kpa ọrẹ ẹvbo na. U kha vberriọ. Enibokun ọmọ ukpa, ọmọ ohẹn ovbi iye mwẹ, ọ na tọn ukpa mu. Ugbẹn ma ma dẹdẹ ghi vbe taba na zẹ ye iwe vbe obọ ẹre. Dọmọ, avọghẹ. Ee, wẹ vbo, giẹgiẹ, tie Enibokun mẹ evba. Ne ọ tie Enibokun nuẹn? Ẹn. Ii. Ovbi iye mwẹ, I ka khama ruẹn, ne u sẹ ọvbokhan na rẹn ne ọ mwẹ ọdọ. Imẹ ghi da yi. I ma da yi, ọ rhie okpia rre na wẹ hẹ o. Ọ ma rhie okpia rre o. Wẹ ka miẹn mẹ. Ọbokhian. Ke aro ne ọ ma ma ne uwa gha biẹ kika ni muẹn ruẹ zẹ kẹ ni, u gha ya ghe mwẹ. A de o, wa wẹ ne iyuẹ ru ne ọ ma ru nuẹn yi. Emọ vbe iye mwẹ, ọ gha wẹ mwẹ kpa, I kpa, ọ gha wẹ mwẹ nẹ, I nẹ. I ma emwi ne ọ wẹ ne I ru, ne irẹn ne I ma he ru. Vbene ọ miẹn sẹ lele uẹ, sẹ usẹ lele uẹ sẹ iyuẹ, u ye rhie ladian uwẹ bu ugbẹ. Ọna wa ba vbe ọghuẹ, ọkpa emwi ọ, u nọ ta. I, uwẹ ghi aro vbiẹ. Te uwẹ ni tie, wẹ ni tie iyuẹ ladian ne uwa gba do gha gu ẹzọ a? Erriọ mwẹ mwẹ. Ma rẹn. Da mu nuẹn ghe odọ, a vbe tie wẹ yọ. Wa miẹn ne u gualọ. Igun mẹ ni agbọn muẹn. Inu emiẹn yi. Wa wẹ ne iyuẹ ru ne ma wẹ. Ne ọ ye gbe ma vbe ugia mwẹ. Kọe, ma miẹn ne I tama ruẹ. Egbe ne ọ ma ma ne u ru na. U ma na sẹ ọe, u na dọlegbe ruẹ. Ivbi ne khian ya tie egbe owa ne iran do bolu egbe ya. Epa ẹre kini hin. Ah? Uwẹ. Ivbi ẹ gha try gu mwẹ sẹ owa na. Wa yọ wa regret. Wa regret. Enibokun. Obi ye. Wa wo wa. Inu, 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 Amọkọ. Kọye. A ye wẹ fo ra ro bia do arre evbare. Iye de zẹgẹ wa wẹ vbene ovẹn na wa yun na, ovẹn a la ọfo nẹ eba na, a miẹn ovẹn ya ka re. Kọ. Kọye. Kọ.